meil täna toimub siin siis neljandat korda juba tuleb idu siin Õismäe tiigi ääres ja sellest on saanud meil tore traditsioon näha, kui palju inimesi siia koguneb. Näitabki seda, et inimestel on midagi sellist vaja ka talvel pimedal ajal ja kui on lumi maas, siis on veel see asi meil ilusam. Aga täna me kuuski ei põleta, kuuskades tehti meil hakkepuitu. Põletame ära hoopis siis sellise spetsiaalse meisterdatud Eesti Vabariik 100 installatsiooni, siis on pühendatud meie Vabariigi juubeli aastale. Ja millele mul on võibolla eriti hea meel, et siin kõrval on meil küll selline suur ehitusplats, aga meil ehitatakse amfiteatrit, mis meie juubeli aasta ajal täpselt valmib. Nii et sellele mul on väga hea meel. Sellepärast, et me tahtsime vaadata kuuskesi ja tahtsime vaadata ilutulestiku. Meile meeldib soe tee ja meile meeldib see pirukas. Need on väga head ja tulge kindlasti siia veel. Ja palju on Eesti! No hoolka sa, ma sulle hea jõnne saan, et läksid kaosi minul suun, on suudus nagu viinuks suun. No hoolka saan, ma taasun kätte kohjaga. Kord jälle seisad minu ees, sul kaunid silmad tukab vees. Südames ma poole võtan ja teise peidan sinu ees. Saabub päev, mida kõrmestan, sa minu tundeid südames. Ja kuigi metsik piin on see, siiski sinu südat hellan, ma ikka hoian südames. No hoota sa, ma sulle heale jande saan, et läksid kaotsi minu suun, kom suudust nagu hiinuks suun. No hoolka sa, ma kaasun kätte kohjaga, kord jälle seisad minu ees, sõnkalmid silmad on kõrge.